Every time I look into your lovely eyes. O que que ele tá fazendo? Eu sei lá. I see a love that money just can't buy. One look from you, I drift away. I pray. Não, é um desafio. É um desafio. Are here to stay. Anything you want, you got it. Anything.